Dari kemarin ada paketan tapi aku simpen aja di dalam lemari soalnya belum sempat dibuka. Nah ini aku mau langsung bukain aja mumpung ada waktu. Yang pertama itu isinya jam tangan, itu dapat 3 dan harganya cuman di harga 50 ribuan. Lanjut untuk paketan yang kedua, Isinya yaitu Heaven Firming Serum Treatment dan khusus untuk payudara. Nah lanjut aja paketan yang ketiga, Marky Book. Mari kita buka. Isinya apa ya kira-kira? Wah ternyata ada baju setelan gitu guys. gak mahal-mahal kok, cuman 100 ribu dan dapat 3 guys. Ya ampun, siapa yang mau bisa cek di keranjang kuning bawah ya guys. Jangan lupa buat di CO ya. Nah paketan aku udah kebuka semua dan inilah hasilnya.